belai belai hambai satung tungni kayuka sini anugia lama yang guna hardi lama kolok semi afrot hotel hotel tor lama boro tomsni ba ni awo haino kaise restaurant himalaya ka daba himalaya ka aran chung arrange kainai chung mathuka joto jaga to borok kaham malaya borok ham malaya boros chung thujanai thaise krika chung to tei thangai maya himusi thanguba amoni faida na hari baksa khainai bu khaiyo jungno aifano tam khainai chung am hai rogo bo chung ma katogo lama rogo bo barbar chung ma thuka mar nukna lama rogo pondo chung ma thu bulan rogo pondo habai ma thuka yong ho jare tam ke joto chung sana thengya pumno thengya jora paike sanai ate kaisa kok jara chung chubo har nai niman sungai rok nor chubana ke number baksa rong rok ke piri tongo jara chung ma chubana ke ba chung bai phai jogdan na ke o kaisa number norok krengdi 9362 76 9181 9362 76 9181 o number norok joto kreng khangke phaina musungaibo ba chubana musungaibo karon norok chubana phaina nei ke tabung jora o chubana o movement no teibo energy lainani te fan lainan ke tabung jora joto norni subasu te norni support no ang waiting khai hambai satung